Parang gusto niya rin eh. Parang konting pilit pa eh. Dali na, Charles. Sama ka na, dali. Dali, may chocolate na dala. May dali. Dali na. May candy. May candy. Kung may candy siya, gusto pa may candy tsaka chocolate. Dali, sama ka na daw. Sama ka na. Bibigyan na kay kuya yung candy. Tsaka chocolate. Wala, hindi maano. Hindi mauto. Sige po, ingat po. Sama ka na, Charles? Sasama na yata Sama ka na siya. Sasama na si Charles bye-bye ka na, bye-bye Lolo. Bye-bye po. Dito ka lang. Kasama tayo? Hindi, dito na. Alis na si Lolo. Halika na